Konyik gunung ya epon Kak Munir kabedeen ngereng-ngereng kudak sataja pisan badapon apa pisan ngereng badapan apa ngereng karam Kejeng ilek mula bentika ini ruak pisan ampun alongku longku laris pisan sekarang kong atas lom gunah sekarang kong atas lom gunah bila esok teng ruak menara rekohan bila esok tentu menara teman-teman pun etang rata Kak Munir kaulatu tantona bunga padek kejungi bula bentik kale kerwak saja pisan pon alongku longku laris pisan kaula
pisan cek angkep arang apisan Kak Munir angkep akireng ataretan pisan kaule najana tak saya pisan apa saya kita najana tak saya pas saya Mas nito pala rasa kita tamoy kaula kani kaapisan pala rasa kita sateja pisan sepon alongku pisan kaula ngireng alongku najan tak saya ngireng pas saya pisan Eki sakak dinto kabadaan epon Kak Munir juga Farida tuan rumah ibu sesa pisan pona pada kompak Pak Kang Mas dan engkau lah kerong tunanten saya abid dan kau lah tak along apolong Kang Mas cek terona along apolong saya Kang Mas Herlianto
Ajeng. Iya paman. Duh ngirengna panjenengan Jeng. Posang kapasera panjenengan. Sing kok posang lek Kang Mas Lianto paman. Elianto kepanika beda ekak lima epon Jeng. Kawas panikaan bekal epon junan telem saya. Kang Mas Lianto. Pekar apa Kang Mas bulan lengsan abitan kau letak along apolong sayang cek terana along apolongan Kang Mas Herlianto panikaan pacarepon rasa tak kuat dalam ate
iki tinaju Edi maratin paman Ratin Pasiraju Kang Mas Lianto kong Kak Rua bode iya dek cengka Erlianto Ayo paman Ki ngereng tiajuk